Salut. Ne dis pas salut, c'est débile. Bonjour à tous. Pas d'introduction en fait. On peut pas faire d'introduction, on va juste y aller direct comme ça. Ma toute première peur, elle remonte à quand j'étais gosse. C'était devant Men in Black à la toute fin du film. Je me souviens que la caméra recule. On voit un bout de New York, puis après on voit la Terre, et la Terre encore dans une immensité encore plus grande. À ce moment-là, quand j'étais petit, je me suis rendu compte que déjà je me trouvais pas bien grand, mais alors là, que j'étais vraiment très petit. Ça m'a terrifié, et c'est là que j'ai commencé à avoir peur de l'infini. J'ai peur. Peur de l'infini parce que quand on s'y penche, tout est infini. J'aurai jamais le temps. L'infiniment grand, l'infiniment petit, l'infinité de peur, de livres à lire, de films à voir, de chansons à entendre, de notes à jouer, je commence par quoi? De choses à faire, de discours à écouter, de discours à éviter, je finis par quoi? D'histoires à raconter, les façons de les raconter, l'infinité de maladies que je pourrais choper, l'infinité de gens merveilleux que je vais rater en faisant autre chose. Pardon, je m'emballe vite. J'ai pas peur des clowns, mais j'ai peur des hôpitaux, de ça et surtout ça. J'ai souvent peur d'ouvrir la portière de la voiture sur l'autoroute, ce qui n'a aucun sens parce que je le ferai jamais. J'ai peur quand je me dis que d'ici, il suffirait d'un seul pas de trop dans le vide pour me retrouver plus très vivant. Je sais, c'est débile. J'ai peur d'écrire des histoires aujourd'hui parce que demain elles seront peut-être mieux. Alors je les écrirai demain. J'ai peur quand je vois le nombre de mains levées en amphithéâtre. Dans ce genre de moment, j'ai l'envie malsaine d'effacer tout le monde et de m'y retrouver tout seul. J'ai peur de me sentir être le centre du monde parfois aussi. Et j'ai peur de pas exister, d'être un fantôme. J'ai peur de vous emmerder avec mes peurs. J'ai peur d'être vieux trop vite. J'ai peur de cet âge où le moindre geste que je ferai sera un effort titanesque. Quand je croise quelqu'un de très vieux qui peut plus bouger un seul doigt sans crier, je me demande s'il a encore envie d'être là. J'ai tout le temps peur qu'on me crame en train de me branler, en train de faire un truc honteux, en train de danser à poil dans ma chambre. L'autre jour, j'ai eu peur de me faire écraser par une voiture dans mon lit. J'ai peur d'être tordu. J'ai d'autres peurs moins rigolotes, qui me font moins sourire et qui me rendent un peu fou. J'ai peur d'être une sorte de méduse baladée par son cerveau dans une eau trop sombre. J'ai peur de perdre de plus en plus mon âme de gosse, de me réveiller un matin et d'avoir tout perdu. J'ai peur qu'on me mette un truc merveilleux devant les yeux à ce moment-là et que ce soit le noir total dans ma tête, pas une émotion, pas un battement de cœur, pas une larme, pas un rire. J'ai peur de jamais pouvoir enlever mon casque de pensée, j'ai l'impression qu'on me l'a collé au crâne, résultat j'ai peur de finir tout seul dans ma tête, aspiré par mon propre esprit. Arrête de te prendre le crâne, tu te poses trop de questions, arrête de chercher la vérité partout, il n'y en a pas, justement, parlons-en. Est-ce que c'est vrai ça? Est-ce que le simple fait de dire qu'il n'y a pas de vérité, c'est pour en balancer une? J'ai peur de jamais être capable d'en saisir une seule. C'est l'infini, l'infinité de vérité, c'est la théorie du complot, l'infinité des mots à combattre, l'infinité de ses points de vue, l'infinité des philosophes, des esprits, la vraie vision, la vision, c'est pourquoi cette vision pas une autre encore vivante, jamais arrivé à rien. Est-ce que la manière est planante? Qu'est-ce qui dit qu'il n'était pas son sujet? Parce que la question sur les choses qui l'inspire sur 100%. C'est pour réfléchir à ça, je ne sais pas pourquoi c'est plus maintenant, je cherche mes continuages, je partais j'ai peur de perdre les Quand toutes mes peurs montent et me bloquent la vue, je m'allonge. Et je repense à ce moment. Je regarde le plafond et tout se projette dessus. Ma seule peur, c'était de tomber de ce vélo, et encore, je crois que ça m'emportait peu. Je respire un grand coup en me disant que la moitié des frayeurs que je viens de me faire n'ont aucun sens. Que si je les retourne et que je me concentre dessus, je peux les rendre belles. Et quand je me calme, je pense à mes envies. J'ai envie de me dire que j'ai plus d'envie que de peur, ou alors j'ai autant de peur que d'envie. J'ai même peur parfois d'avoir trop d'envie. J'ai envie de rentrer dans la tête des gens autour de moi. Le clodo du coin, mon meilleur pote, mes parents, ma sœur, mon prof de telle ou telle matière. J'ai envie d'étaler la sève de leurs pensées sur du papier ou de la pellicule. Ou alors l'inventer mais retirer mon casque et regarder autour de moi. J'ai envie d'ouvrir les larmes de tout le monde et d'en sortir le poison. J'ai envie d'inventer la machine à couper mon crâne et de me dire ta gueule pour pouvoir entendre les autres. J'ai plus envie d'avoir peur d'être naïf ou adolescent, j'ai envie d'être naïf et adolescent. J'ai envie d'écouter mon cœur plus que ma tête faussement malade. J'ai plus envie de parler que de ma gueule dans tout ce que je fais. J'ai envie de la regarder d'ici pour mieux la comprendre. J'ai envie de les lister, de tous les voir, tous les lire, tous les entendre. J'ai envie de regarder les 25 500 couchers, levés de soleil qui m'attendent. J'ai plus envie de me regarder moi quand je pourrais regarder là ou encore là. J'ai envie de craquer 2000 allumettes sur les parties trop sombres de leur crâne et de les rendre ronds. J'ai envie de dresser des portraits paumés de gens perdus au milieu de nulle part, des losers, des alcooliques, des camés, des patrons de PMU, des profs dépressifs, des carrières déchues, des amoureux de la vie.
J'ai envie de faire rire mon père et de faire rire ma mère. J'ai envie d'écrire des gens, de créer des histoires que j'assemble avec mon monde. J'ai envie d'aimer ces paumés qui comprennent vraiment plus du tout. J'ai envie de me dire que je suis capable. J'ai envie d'aller là, ici ou même encore là. J'ai envie de rien foutre en regardant le plafond. J'ai envie d'avoir encore des monologues contemplatifs quand je suis bourré dans les toilettes des bars, de penser comme un gogol que la vie est sublime. J'ai envie de balader mes yeux sur des murs vides pour les remplir d'histoires. J'ai envie de m'asseoir dans un coin, de la regarder longuement et de prier pour que rien ne s'arrête jamais. J'ai envie d'être fasciné par cet infini. J'ai envie d'aller sur la lune mais on verra plus tard. J'ai envie de plonger dans des notes de musique, dans des spots lumineux, de danser comme un con, de faire comme un trou. J'ai envie de me lever plus tôt aussi. J'ai envie de passer mes doigts ici, ici et ici. J'ai envie de savoir lire ça. J'ai envie de plonger mon regard dans des routes qui défilent. J'ai envie de me jeter dedans avec la première personne que je croise, de taper ici. De défoncer mes symboles avec ma rage, de jouer, de transpirer, de crier, de voir des symboliques dans chaque lumière, chaque son, chaque phénomène. De créer des monstres de papier. J'ai envie de la regarder d'en face, pas d'en bas, d'en bas, mais dans les yeux. J'ai envie de vivre la nuit et le jour, la nuit et le jour, la nuit et le jour. De caresser cette lumière et cette lumière. De faire l'amour partout. D'admirer les petits vieux, d'écouter leurs histoires d'avant. J'ai encore envie de composer des balades aériennes avec mes meilleurs potes, de rire avec eux jusqu'à ce que je m'étouffe. J'ai envie d'entendre encore les cris de la foule qui me font dresser les poils des bras. De découvrir des gens nouveaux qui m'ouvrent un peu les yeux sans me les percer. De leur dire je t'aime avant de finir bouffé par des vers de terre. Je veux plus être une méduse dans mon courant de pensée. Je veux plus être une méduse dans mon courant de pensée.